Bingwit ah. Tara. Bingwit oh. Tara, bingwit. Mamingwit taron masim kakuha ta. Okay, tara. Bingwit na tara, bingwit. Okay. Tira. Asinan. Okay, tira. Bye. Distraction na ko. Bro. Way mo suban guys, karon guys, kakuha taron guys. Tambahan na ron. Again, pero kakuha. Okay, kuha. Oy, tara. Wow. Okay, kuha. Okay, kuha rin. Tara, kuha. Okay. Wow. Kuha rin ko. Ba. Pastilan, jambahan. Jambahan guys, kuha. Okay. Putan sulanan, putan itu sulanan dali. Sulanan, okay, jambahan. Ilan, sudada. Okay, thank you. Okay, dali. Ano yun? Sini. Okay. Stop then. Gina. Okay. Wow. Kalau nga pagpamingwit ito, baka nang kakuha ka. Okay, daboy na po, daboy. Bira, boy, bira. Baka kakuha. Oh. Ganang makuha. Bunal pa bunal. Pastilan. Kuya kay ko ano? Pira na ba? Kuha na saan? Pastilan. Buhi ng asawa ni Maripaw. Wow. Tara. Pagputang. Usap. Kuha na saan? Pasti. Ini kabuhi. Wow. Tara, kuha na saan? Mau pag-itsa kuha na po. Mabingwitan ta. Tara, usap. Kurma, kuha na sad. Tilan. Sabi, okay. Di kay baligya ta na ron. Adjok, kanon man nato ni. Kanon di pa mo kahilap. Lutuon. Wah, Uy. kuha na. Sige. Baon ni. Kuha na sad. Tagtawa ko na nga paon. Lusod. Kuha na sad. Kuha na sad. Wow. Sapo man. Kinaboy. Maripaw. Ang imo. Tinagiwa ko. Nice. Down na. Ara kayo. Laki. Yung sayang ng ako. Nasad. Miyo. Mas miyo. Oh.